When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. Masho ingoma soul, and let us welcome the first lady of this house. Simshayile izandla kakhulu. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyazibulisela bangcwele ngelihle igama lika Yesu Kristu. Amen. I think before senze nantoni na ndicela uwavishe wethu if it's your very first time unyathela kweli khaya uyaqala ngqa ukuza apha uwavishe. Ngicela simeni ngenyawo bonke abawavishayo sizonibona. Oh ma LACC ngicela sibaqhwabeleni izandla. Sizilandelise ezo zandla ngehugs. Ngicela sibahageni sibamkeleni. Ma LACC senze nesidume ngazo. Singahlala phansi kwethu. Siyanamkela LACC le inkonzo nothando. Our slogan says your problem is our problem, your success is our success. Singaba bantu ke bathanda abantu. Mhlawumbe ungangababoni ngoku because bajonge apha kum but banincumele bangcwele. So bayanithanda. Silikhaya elinothando ke thina. So ngaloo mazwi ke siyanamkela. Ngicela siphinde sibashayele izandla kokugqibela. Siyambulela uThixo ngani ukuthi enzile ubani izoba lapha namhlanje. Siyabulela kakhulu. And ndiyafuna ukutsho it is our prayer that uThixo man ngase aphendule imithandazo yenu. In fact, ngase kungaklinge kungabikho izinto zokutya ezindlini zenu. Overtake and take over. And indeed God has been faithful. We have surely done that. If ayenzekanga elo lizwe ebomini bakho, ayikhona lento ungayenzi right. So it was the prophetic word for this year. And salihlala kulo sabambelela kulo. And shem noba nina lenzeka ngebomini benu but ndibonile mna kobethu bomi nangendlela enenze ngayo kulonyaka. Hayi. Hayi ma LACC nenze kakhulu.
So siyabulela kakhulu ngalo mazwi. I think and to the workers of this house, each and everyone bangcwele siyabulela. Thank you for making this year and kubona unyaka ohambekayo nisenzele lula siyabulela kakhulu and for even being part of our lives. Sidla ngokutsho ke sithi apha LACC it's not just a church but we are a family. You know sinithatha njengefamily yethu, not just umzalwane nje. We want to know you. Sifuna ukwazi futhi ngezinto ezenzekayo ebomini bakho. So siyabulela family yase LACC for everything that you have done this year, even for dedication. No man uqomba sometimes kubone there are Sundays where you feel but I don't even feel like coming to church but ucinga yo abantu umfundisi uzawuthinisha emcanti ngekho ecaweni. But thank you also for that bangcwele. Siyabulela kakhulu. Ngicela nizikhwabeleni izandla kokugqibela. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Sanibona nonke ebandleni njani? Igama nguNkoliso gogoza lapha kule cawe le kababushane ndasiswa khona ugogo wami lapha apha ngasemuva ngicela uphakame nimbone. Yeah, ngena ke wangiletha la kuleli bandla ke. Into engifuna uyibonga la ngiyasebenza manje I'm working in Robben Islands in a construction we are renovating all houses there. So ngathi mangifika la eCape Town ngafika ngize kwifamily like ndafikela kubantu abevana nobhuti wami uhlala khona la ko RR. So mangifika kubona ngafika ngoMay if I'm not mistaken ngafika ngoMay it was 24th. Mangifika lapha ngafike ngahlala ke nabo kwamnandi. So like what I've been noticed umuntu omnyama mawukuthi akukho okuphumayo emndenini wakho ngeke appreciate uku-appreciate ngokuthi abazali bakho khona okuncane abakulethayo. Makuthi abazali bakho abafaka imali ngeze baku-appreciate. Abazali bami ke mangifika la uma wami bengafaka imali babo wami bengafaka imali. Those people are working in mines bande salary never ukuthi bangifonele bangibuza ukuthi ngilala ntyeni ngiphila njani. So bekuthi uyaphela 3 days angithi ngiyosaba because ifamily yami ayithumelanga imali. Lapho ke ngihlele kule ndlu ngapha ngiyeza ukuthi bakhuluma ngama always praying ukuthi kodwa mthandi cela nje ungiphoka kancane ngiyazi ukuthi ngeze ukunika into engaphezulu kwamandla. There's a purpose wa usenza kanje. Yabo. So I keep on praying. So ngazohlangana nenye ingane intombazana. Ngoba kusithiwa kufuna abantu eTigerberg. You have to go there and put CVs. I was like, nah, I don't have money, pare. What's the answer? Kusakuma wami. Khona uma wami. It's okay. Masihambe. Masifika usengikhombisa umama ngena umama la kumina ngafika ngathola umama la Cape Town. So like mengibonisa wathi lo mama angibekela istory sami. Walo mama mntanami dina 50 rand mani ngaye eTigerberg niyofaka ama CVs. I was like, nah. I've never ngathi bani umuntu kanje. Ngambuza usonta apha emababa mathi ubabushani ngithi ngifuna umbone lo babushani lo. So when the time goes yasengiza la mangifika okay bababushani la okay ngiyabona abantu balaba nothando. Ndibulisa okokuqala umnqobo mesangena ndibulisa utata ndibulisa umama ngelihle igama nomfeli wami nguYesu Kristu waseNazaretha amen. Ndinibulise nonke bazalwane. Ubungqina ondibuzisileyo apha ngolwesithathu leveki liphele ngicima ibi16 ndihlele endlini. Ndive intombi yami indifonela uGcogco bani bayamazi ukhela ukuza apha enkonzweni. Zura uyapi ndithi hayi ndake nayapi mina ndihlala apha endlini. Hayi kakuze apha ndithi yo hayi okay sawubona zazapha ngo12. Okay ndiyahlala ndithe ngisahlele njalo endlini. Hayi kodwa buya ndigoqa hayi manzuru uhlele ndoni. Ndithi hayi man use early man. Hayi dade ngincima ndaya xa ndifika kuye
hayi wabephekile kwamnandi sahlala kwafika nomzala wakhe sabathathu tyhini kwamandi kwajayiveka imini yonke hey ndagodu wandigodusa ngolwesine ya aphinde ndive ndifowunene athi Zurabo njani hleli nabani hayi hleli ndedwa right right ulele ka ndidani ndilele ka kathi hayi ndifuna ukubalisela into yazi ngoba bendikubiza bendigowa man qha kwavele kwakho into mandihlale nawe andingakubonakalisa uba ndiyagowa imali wandibalisela uba wayenze ntoni right ebebhonasile but wazibala ke into azenzileyo fine ndathi no nxa kaba kuzaba right wathi masundikhawulele ufike umuntu apha emsebenzini ngolwesine wathi George ungumuntu wetshomi bazi neetshomi ezininzi yeshomi ezimthanda kanye ndiyazithanda ke tshomi and ke ndithanda into eyi-1 le idla ngothethwa ngutata uthi utata sutshomana nomntu ongenanto yemani iitshomi zakhe ziphaa zonke kwaye futhi zinayo imali qha kulapha ndibhida khona xa nefuna into usikazokhala kum apho ndiboma akafuni uzibonakala uba kanamali mhlawumbi hey athi ufikile ubani apha ndiyamazi ke 1,000 rand that is ngolwesine phithi ngolwesihlanu kwakhona hayibo athi disehleka hey hayi Zura ndaba kwenza ngantoni nansi imali ingena apha 1.5 ndiphiwa ngubani bani uthi iChristmas izolo ngathi bengomgqibelo ndiphinda ndifumana icontact ndisele ndedwa kwakhona wase walinda intoni ngogcoco kwenzeke ntoni hayi kwenzeka andazi mandithethe ndithini xa ndithela ntona ke kuba kutheni kwenzeke ntoni nansi itshomi yam endiyaziyo engumandi isezintweni nayo umphiya iChristmas ye-5,000 bendingenamali Zulu eyona nto ndizoyibulela apha into endimxeleleyo ndithe niyayibona le nto ndimane ndiquqa ndibuyelele enkonzweni uthi akhathi kwathi yeZulu uyifumana nani chance yoresta yintoni usenkonzi okokoko okanye usemthandazo okokoko ndithi hayi ndiyeke mani ndenza le nto ithi mandiyenze ngoku ndithi ke ngokubuye yazi ezi blessing zam ze uthi uthethayo sujonga wena qha jonga nefamily yakho ujonge nabantwana bakho ngoku nazi zingena phaa kuye kodwa ke nam ndifuna ezam bakwenye igame the sibheke lwandle sisambe phela umsebenzi wefamily wayodlala ubhethwe nge-250 wawena 8,000 ndathi yo ayinene kodwa nakumntu uza kwenzeka ngenxa kababa amen ndiyabulisa kumama wethu ndibulisa kutata wethu ndibulisa nabo bonke abahambana ndibulisa nebandla lonke ngokulinganayo ndizawuqala ndizazise ndingumamhlakwana emamflesha emdeni ndendele engcobo kozotsho komanci kodwa eyona nto ibalulekileyo ndizele kule ndawo ndamamela ireyido ezankqubo zalethi zonke ndiyazimamela ndiva kushiyani umprofeti omkhulu nqoma heyi zonke into ezithethwa pha zezi zindinidayo mna ebomini bam emphefumlweni nam empilweni yam ekuhlaleni kwam ngenye imini kusiphatha evekini either Wednesday or Tuesday ndaye eofisini ndihamba ngeenyawo zam hlala ko-TR ndihamba ngeenyawo ndofika phaa ndingumntu ohambe eziculela ke ndihamba ndiyesha izandla ndofika phaa ndafika ndamkeleka ndangxoliswa kwathiwa ndileyithi ndabe ndiqomba bendingazinexesha qha okusala ndixelela uba ndiyaya ke namhlanje and andixele natshomi andixele nabani because andingomntu wetshomi ndiziyela ndodwa because le nto imelene nam lo mqobo umelene nam uthetha nam xa ndifika phaa ndafika ndamkeleka futhi ndaphuma ndiziva ya khona le nto ingathi ndingumntu lo owine uloto but andikamwini uloto kulaa veki ngecawe yemini emoto apha ndandilapha ndandikhensa ingathi ndiyiphinjeni engandisejubox apho esuka khona thina ndandikhensa kandisejubox eneneni kwamandi kwanjeya ndagoduka ndafika endlini ndingumntu wayewile wabetha ngalamadolo mabini ndiphangela ekuseni nge-7 ka-April last year loo pain le yandithatha lo mlenze wase-right izotsho apha kwihip izotsho esinqeni kube nzima ndiphakame ebhedini kube nzima ndiguqwe ebhedini ndinixelela into yoba ndaqaka nje Sunday last week ndihlele ekhawushini ndalala ngomso ndivuka ndingumntu omtsha akho pain emlenzeni akho pain ehipini akho pain esinqeni nasemsebenzeni ndifika ndithi ebethuna ndiva umnqa andinayo laa pain emva konyaka wonke ndikakanjela kuye x-ray akubona nto ku-x-ray akufumaneki into kodwa ngoza apha kumprofeti utata Shiyane ifumanekile ipain yami imkile ndingumqabaqa. Amen bazalwane ndibulisa utata umfundisi nomama umfundisi ngegama likaYesu ndibulise bonke abefundisi ndibulise bonke abazalwane ngegama likaYesu mna ndingusisi lwebeke wema apha kule veki ngapha lipheleyo khandikwazi ukuza kule veki pheleyo ndikhonza ngokwe-fortnight kwenye weekend ndiyasebenza emsebenzini wenye ndibe off ndi-off kulena obungqina ndinabo
bubungqina bosuku lami lokuqala ndiqala kuza apha qha kule veki ngapha liphele ndafika sekulate apha enkonzweni ndafika ngalamini kwakuwelwa apha kwakuthiwa lisuku lokugqibela wathetha utata umfundisi esithi bakabaleka umuntu azoba ngoqala ndabaleka kakhulu ndafika ndema nje kuba kwafuneka ndikhule izihlangu ndangena apha ke ndawela I think kwakungecawe kwagqitha umvulo kunomntana nami befike ngoJuly apha ukukhazi noma egugulethu ndathi ndisemsebenzini ngolwesibini ndabona imessage ngena ku WhatsApp esithi umntana mama ndiselunchini ndifumene umsebenzi so ndithi mandibulele ngegama lika Yesu and then enye into ndenza nensimbi ngumuntu wenza insimbi ezohomba oko ndithe ndangena apha emva koko i-customers yangena oko nayizolo bendireceive i-customer and then ndaye ndathatha ikhombo lesepa neoil ndiyabulela kakhulu yandihlamba into zami zihamba kakuhle imali abantu vele nje umuntu andicacele andiphi imali ndiyabulela ngegama lika Yesu konke ndithanda kwenza ndiyabulisa kubantu bonke basenkonzweni bulisa utata ndibulisa umama ndandize apha ngento kanyana wam ufumene imali zakhe ezawuphuma ngoFebruary so ke ngoku ndiza ngam ngoku bendingaphangeli ndaqonda uba mandiyokwenza ivolunteer eGrooteskier ndavolunteer for 2 years ndahlala phaa ngoku nda-aplya kwa-nursing services ngolwesithathu nda-interviewa ngolwesine bandifowunela bathi mandiqalise nge-3 bandithumelela nerosta bathi manditikishe iintsuku zam so ndiyabulela ngoba lapha kwam into zam zihamba kakuhle. Ndibulisa umama ndibulisa utata igama lam ndingu-Amanda Manti ndifumane umsebenzi. Mandibulise kutata nomama nebandla lonke ngelihle igama lomfeli wam uYesu Kristu. Apha ndingumama ohlala eStellenbosch umama uhlala apha eLitterpark ndingumamqwathe ndimadikela Manoli Matswaba ikhaya liselingi apha ndisuke eStellenbosch ndiya eLitterpark ndilale khona ekuseni umama udla ngokuvula iredio uthanda iredio zibonela ndive kukhala ingoma ti ndive le ngoma mani iyanditsho Amen. Ndive kuprofeto apha eradweni Tata Ushiya ndiqomba ndinengxaki mama apha phofu ibali lam lide ndiqale uLitha ufumene umsebenzi umzukulwana wam uLitha akabuyi upeye akabuyi xa ndisiva kuthiwa lo mntana upeye 6,000 ndiqomba Thixo bendiyifuna le mali lo mntana akaveli umntana kwaphela iveki akafiki umntana ndiqomba make ndize ndinengxaki ndize kule nkonzo ukuthi ilapha eMeway ndifike ndihlale ngapha kwesasitulo kufikelele ixesha loprofeta afike xa edlula kum utata athi mama kutheni xa ndidlula kuwe ndibona igama ndithi Nkosi yam lo mntana lo udutyulwe hayi kuthethwa ngam igane zifuna mna imoto zixuthiwe emveni uba ndiswelekele ngumyeni izindlu zaxuthwa ndinendlu esemfuleni ndinendlu eStellenbosch ufuna uxuthwa ezindlu abantu basemzini ndahlala kanti le gani ifuna mna uplana ngam mandife kanti ngokuza kwam apha ndithi ndizele uLitha kanti ndizele mna. Ndibulisa utata ndibulisa umama ndibulisa wonke umzalwane lapha enkonzweni ngelihle igama lika Yesu Kristu amen. Igama lam ndinguNombulelo Gibisela ndihlala apha eSide B ndikhonza kwibranch yalapha eNewway. Yo bazalwane bazalwane ndiyambulela utata ndiyayibulela le cango ngena kule cango ndisokole kakhulu bazalwane ndihambe ndihlala ndigxothwa yifamily yam ndingenandawo yohlala nasekhaya umama umyeni wakhe engandifuna ngigxothe nabantwana bam kodwa uThixo wale ndawo ndiyambulela bazalwane. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiali, it's my name. I am your prophet. Kumbula.
ukuba uaround eCape Town ndiyanqwenela into yokubana ke uze usihambele apha ezi-ofisini zethu. Ofisi zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa-A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa yiLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday. Sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials. Umgijimisi wabathakathi zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela phaa ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho thetha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndineentshaba ezindileqayo, wena umuntu othi ndinamagqwirha andileqayo, ndiyakwazi uba ndikudibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshayi mntasekhaya. Shaya Jehova we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshayi. Abantu abafuna uqiniswa bracelet zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho. Odele wena ohlala une-bracelet zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ngabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ngabe ngumntanakho, ngabe ngubrother wakho, ngabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle phaa ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele utsho kufudumale ube kuhle phaa ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi kunengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, oomama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane. Uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more u-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam u-073 907 1240. Okugqibela 073 907
1240. Ayikho into ongenokwazi ukumnceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Ziningi esikhona. Just wena dial the number on the screen, si WhatsAppele, sifonele, sikwazi ubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala ngitsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali. Alala mvula yemali, alala. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelele into zakho nezinye mhlawumbe engakhange ndiyazimenshina. Sininji mphulaphula, yiza sikuncede. Igama wayeBrenda Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you.